As kaya tagi ujik lah. Ada ujik ama tungin eh. Taning te ayo angan pasita. Taning te. Nang natong po utaw ko rin yata kikang gani as. Taning te. Ni sasabi siya na ke. Thibaikon defeated. Main si kaya preso na pa. Uwa kaya yan tapayala roy. Inar si hapatay. Uyan ke. Ay uyan ke. Uyan ke. Uyan ke. Uyan ke. Wah panine. Suai seloy na kok paloy panine. Kaya kaya mo yan sira. Manipuri mana, Yelhaumee. Ay. Kaya mo kala. Chom tak ini ayang pikir. Manipuri mana, Ay. Yelhaumee. Kanan nangbu leiteng bano nang se phajabagi tumna famni leina mang la roi da ba leirani shiroi gi machu laura para leina mang la roi da ba leirani shiroi gi machu laura para adukina hajaba adukina hajaba Ningthirabi ho Eigee Ereipaak ho Ereipaak liri humba malangi tanthada karamba shaihe kuha kiba pina
kokilna lochaba Amuba kokilna lochaba Ningthirabi Ho Eigee Ereipaak Ho Ereipaak Moi yam nungai khap ma le kai ta dai ma ta u hore ma si u ya ta ke nungare hang ba ma pham se bo pi tha ge asi ta se ta u hore asi jo la ya ta ga ko bo pi tha ge za ko sa ge Mishnada Kari Shumhat Yaibu Yaubara Kari Shumhat Yaibu Yaubara Ningthirabi Ho Eigee Ereipaak Ho Eigee Ereipaak Kanana nangbu leiteng bano nang se phajabagi tumna famni Leina mang la roi da ba leirami Shiroi gi machubu laura para Leina mang la roi da ba leirami Shiroi gi machubu laura para Adukina Hajaba Adukina Hajaba Ningthirabi Ho Eigee Ereipaak Ho Eigee Ereipaak Ho Isagi pokna pham lamdam sida Yelhaumee aikhoina jagoi sajabada asigi Thibaikon manbi hawai zara pumba manam nambisina ngangza sari Noi lo silura is asigi kainin sabi singsi asina marona ma migi lamdana mi hoba kalliba khopsin bana kalliba khara leiragane aina ngangzari balon se sibauda moigi lone harak tori poni Aikhoigi lone noina oi pasaba Aikhoigi lone noina oi pasaba Haima yengutu aduna ni nakhoi section jawoba natradine nakhoigi culture tradition makhoigi ne ancestral ni na harakadori poni Aikhoina tawgi khan basem khoina karamna khanbra Bangladesh da gemuk tan thorak Myanmar da gemuk kau thorak sidagine pairaga muplang badane nang ne Israel yauzani Nakhoina ai boi sitaba kankani Nakhoigi nakhong singdo o yan batawna Pagat amarat yange Aduga popi da haroin hapke ngamre di cielo Ai ki thang krai leikre ai ki thang
ใกล้เลยครับใกล้เลยครับทางใกล้เลยครับSingo ko. Singo har sini. Moy kung basing si Dinia. Yam lain na may tiba-piba ba ni? Singo ko mayam.